Yeah.
Jesteśmy na oficjalnej ceremonii ważenia przed galą Silesian MMA 16. Sponsorzy i partnerzy gali: CKS Czelać, Monto Stal Silesia, Aqua Woda Sodowa, DBX Bushido, Zielony Listek, Hotel Szafran, Hero Farm Suplementy i Peptydy, Pakaut Zwierzaka, Pan Paragraf, CBD Med, Zintegrowana Służba Ratownicza, Terapia Manualna Ali, Nurba Gandow, Grupa Wolf, Climax, Panomedia, Pan Moniuszko Barbershop, Deep Energy Conair Events. Zapraszam powoli tutaj wszystkich zawodników i rozpoczynamy naszą ceremonię. Jako pierwsza na naszej wadze pojawi się zawodniczka Edyta Wójcik. Edyta Wójcik wnosi na wagę 48 kg i 800 g. Jej rywalką będzie Sandra Michno. Proszę. Sandra wnosi na wagę 50,5 kg. Wielkie brawa. Zapraszam dziewczyny do face to face. Pozycja bokserska do naszej publiczności. Nagrodźcie wielkimi brawami obydwie panie. Kolejny pojedynek zapowiada nam się naprawdę bardzo ekscytująco. Jako pierwszy na wadze pojawi się Kamil Firlajczyk. Kamil wnosi na wagę 76 kg i 900 g. Jego rywalem będzie Damian Koszyk, który na porannym ważeniu zniósł 77 kg i 200 g, ale niestety nie ma go dzisiaj tutaj na oficjalnej ceremonii ważenia, także wielkie brawa dla Kamila. Trzeci pojedynek na gali Silesian MMA 16 to walka pomiędzy Maciej Durałek (61,700), a jego oponentem będzie Dorian Wawrzusiak. Dorian wnosi na wagę tylko 100 gramów mniej, 61,600. Zapraszam do face to face. Mamy mocną wymianę spojrzeń. Pozycja bokserska do naszej publiczności. Tu będzie naprawdę niesamowita walka, więc wielkie brawa, żeby jeszcze chłopaków tutaj podbudować. Czwarty pojedynek. Jako pierwszy na naszej wadze pojawi się Karol Rutkowski. Karol wnosi 70 kg i 700 g. Jego rywalem będzie Tymoteusz Senkowski. (69,5 kg). Zapraszam do face to face.
Pozycja bokserska do publiczności. I oczywiście wielkie brawa dla obu tych fighterów. Piąta walka, w której zobaczymy. Jako pierwszy Maciej Romankiewicz. (77 400) i zapraszamy jego rywala Jarek Maciusik. Waga pokazuje 77 600 i face to face. Pozycja bokserska do naszej publiczności. I gdzie są te brawa, żeby chłopaki jutro dali ogień w oktagonie? Tak jest. Szósta walka. Szósta walka na gali Silesian MMA 16 to będzie naprawdę mega starcie. Jako pierwszy pojawi się u nas na wadze Bartosz Godyń. (73 700). Jego rywalem będzie Patryk Nikel. (75 kilogramów). Jest sportowy szacunek, ale też jest i ogień w oczach. Tu naprawdę będą iskry w oktagonie. Zapraszam do publiczności, pozycja bokserska. Gdzie są brawa? Tak jest. Czas na siódmą walkę jutrzejszej gali Silesian MMA 16. Zapraszam na wagę Bogusław Rajtar. Bogusław Rajtar wniósł na wagę 68 100. Jego rywalem będzie Daniel Wojańczyk. Daniel Wojańczyk waży równo 68 400. Zapraszam panowie do face to face. Pozycja bokserska. I jeszcze raz chcemy usłyszeć te wielkie brawa dla obydwu fighterów. Ósma walka na karcie Silesian MMA 16 to niesamowity pojedynek pomiędzy dwoma doświadczonymi zawodnikami. Jako pierwszy pojawi się na wadze Piotr Drozdowski. (86 500). Jego rywalem będzie Sebastian Szweda.
Sebastian wniósł na wagę 84 kg i 400 gram. Zapraszam panowie do face to face. I może kilka słówek jeszcze. Piotrze, jak przed pojedynkiem? Może być. Sebastian, przyszykowałeś coś specjalnego dla swojego rywala? Okaże się jutro. Także mało mówią, na pewno dużo zrobią w klatce. Jeszcze pozycja bokserska do naszej publiczności. Nie słyszę braw dla obu chłopaków. Dziękuję panowie. Przechodzimy teraz do dwóch głównych dań, które jutro czekają nas w Sosnowcu. Jako pierwszy w co-main evencie zawalczy Adam Lazar. Możecie kojarzyć tego zawodnika z Federacji Gromda. Równe 87 kg. Jego przeciwnikiem będzie bohater miejscowej publiczności, zawodnik KSW Adrian Dudek. Adrian Dudek, czyli popularny banan, wniósł 94 700. Czas na face to face. Są emocje, są emocje. Adam, jak się czujesz wychodząc naprzeciwko takiego niesamowitego fightera? No dla mnie to jest mega duże wyzwanie, na pewno jestem bardzo świetnie przygotowany, bardzo dobry zawodnik, co mnie bardzo cieszy. Myślę, że damy bardzo dobrą sportową walkę i powiem szacunek dla niego. Adrian, ostatnio walki w MMA, teraz będzie boks. Ty lubisz boks. Myślę, że cieszysz się z tego wyzwania jutrzejszego. Pierwsza sprawa to, że dziękujemy zawodnikowi, że przyjął wyzwanie, bardzo fajnie. A druga, zabawimy się jutro troszeczkę w innym stylu, a tak to zobaczymy jutro. Panowie, jeszcze pozycja bokserska dla tej publiczności, która tu przybyła, tak samo i dla was. Wielkie brawa, tak jest. Ja sam sobie ostrzę zęby na ten pojedynek i mocno na niego czekam. Przechodzimy do walki wieczoru, w której głównym trofeum będzie ten mistrzowski pas Silesian MMA w kategorii lekkiej. Jako pierwszy na wadze pojawi się Sylwester Hasny. Waga zrobiona po mistrzowsku, równe 70 kg. Jego oponentem będzie Sergiusz Uzarek. Sergiusz również wypełnił mistrzowską wagę 70 kg. Także panowie są gotowi na ten pojedynek o ten niesamowity pas. Zapraszam do face to face. Sylwester, chcesz zdobyć jutro ten pas na pewno. Jak myślisz, że tego dokonasz? Przed czasem czy na punkty? Ważne, żebyśmy dali dobrą walkę. To jest najważniejsze. Sergiusz, walczyłeś już na Silesian, teraz walka o pas. Jak do tego wszystkiego podchodzisz? Podchodzę do tego tak, że to jest dystans 5x5, czyli wycieczka do piekła i tylko jeden z nas ma bilet w jedną stronę, tak? Tak jest, panowie, na pewno dacie jutro świetny pojedynek, także teraz pozycja bokserska do publiczności i największe brawa dla bohaterów walki wieczoru. Pamiętajcie, jutrzejsza gala Silesian MMA 16 nie odbędzie się jak pierwotnie planowano w hali Mosir w mieście Czelać, a w amfiteatrze w Sosnowcu. Także zapraszamy wszystkich do Sosnowca. Kto nie będzie na żywo, to zapraszam na stronę Silesian MMA, gdzie będzie można wykupić pay-per-view, a naprawdę warto, bo czeka nas niesamowitych 10 pojedynków. Ja nazywam się Sebastian Szczerek. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia jutro.
Bye.